Mauliate di hamu amangboru. Molo songon i tutu di haroromuna marnanggulan tu sadia on, balas rohanami. Padenggan ma haroromuna, boti ma. Gabe jala horas. Jadi di hita na mardongan, songon dongan sahuta, horas ma hita pasahathon sipalas roha ni hulahulanta. Bisa, ro tu saja ro ro nasida. Tarlumobi di hamu dongan sahuta nami. Jadi dia ma pasahaton nami, raja nami. Gabe jala horas di hamu dongan sahuta nami. Besok mau kamu. Jadi, jadi mauliate ma di Tuhanta, di ari na uli, di parnangkok ni matanari on. Ro hami sian tonga ni bagas nami, raja nami, hami na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere nami dohot dongan sahuta nami. Tangkas songon na binerengmuna, di na hudokhon hami tu jolomuna, ianakhon nami naung gabe hela ni raja i, boru ni raja i, naung gabe parumaen nami. Ro hami, raja nami, mangelek marsomba tu adopanmuna, hupatupa hami songon sipalas rohamuna, raja nami. Molo tung pe songon on na boi patupa hami, raja nami, raja bolon, ndang na marholit hami. Molo tung pe na hinolit, mamasumasu ma Amanta na martua Debata marhite tangiangmuna, hulahula nami, asa martamba angka sinadongan i di hami tu joloan ni ari, marhite angka na niula ni tangan nami. Asa anggiat boi tu ari na mangihut boi muse hupatupa hami na tumago jala na lumehet sian on. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua: Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma raja i na manjalo tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata. Martamba sinadongan ma di hami pargellengonmuna marga Batubara na mangalean. Sidok boti ma hami, raja nami. Horas, amangboru. Annon ma marsilangan. Di hamu ito nami. Jadi songon i do di hamu raja ni amangboru nami. Ala adong do songon sipatupaon nami, songon sipalas rohamuna ba. Rade ma rohamuna songon na jolo nami. Boti ma. Na uli, raja nami. Jadi songon i ma di hamu namboru nami. Amangboru, namboru, mangelek hami tu adopanmuna, molo tung pe angka amangboru, namboru, ndang boi hamu na ris ganup hami. I ma songon parhite tangiang nami tu hamuna, marhite na Amanta Debata. Jumpang ma tingkina angka amangboru, jumpang na tutu di angka waktuna. Boi pagadupon nami jala parison nami hamu saluhutna. Adong hata ni natuatua na mandokkon, sada na silompa gadong, mardua do silompa pudi. Molo tung pe tutu sada hamu na manjalo, angka amangboru, namboru, saluhut ma hamu na dapotan uli. Ba sada ma tu borunta, sada tu anggi ni helanta, sada tu nasida. Jadi i do tutu di hamu raja ni amangboru nami. Di sadari on, di panangkok mata ni ari on, tongtong do dapot Tuhanta hita boi marpungu tong di bagasan na hipas on. Raja amangboru, tangkas tutu songon na nipatupa hami, dengke na mokmok, dengke siudurudur. Tingki annon ro, tarlumobi di hamu saluhutna raja ni amangboru nami, hela nami, boru nami. Molo tung pe songon on amangboru, dengke na sipatupa nami, sanggia ma tutu martamiang hami tu Amanta Debata. Asa anggiat tutu sipanganon sipalashon daging partondion tu tingki annon ro. Molo tung songon on pe, songon dengke sipatupaon nami, las ma roha di dagingmuna, tarlumobi partondionmuna tu tingki annon ro. Sahali nai raja ni amangboru, molo tung songon on pe, songon dengke na nipatupa hami, songon hata situatua ma dohonon nami, titik ma na sigompa, olangolang parautna. Raja ni amangboru, molo tung songon on pe, otik so sadia songon na nipatupa hami, sai godang ma pinasuna. Boti ma amangboru. Mauliate ma di hamu raja nami. Jadi songon i ma tong muse di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Molo tung pe amangboru di apala di partingkian on, holan di anak dohot di parumaenmuna na boi tapasahat hami songon parhitean ni pasupasu nami. Amangboru, tong do songon na dokkon nangkin i, ndang na mangkurangi sangap manang holong nami tu hamuna. Ba jumpang ma tutu tingkina annon. Sai turtur di angka pansarian di hita saluhutna, tarlumobi di hamuna raja amangboru nami. Tarlumobi ma nion di anakmuna dohot parumaen nami, asa anggiat boi tung haroresa boi ganup hami. Songon i ma na lapat tu hamuna raja amangboru nami saluhutna. Mauliate ma raja nami. Dokkon ma tang. Baru kau dai. Iya, binga bikor saya dokkon ma salah. Jadi songon i ma tong di laengku dohot di itongku. Ito. Di partingkian on, jongjong hami dison, di angka saluhut ibotom dohot di angka bapanta, ro di saluhut di angka paribanmu. I ma di na marsiala ito, na di na ro tutu boaboam tu hami angka na godangmu. Di na naeng martutu lomo boru tu anak ni raja i. Anggiat ma ito gabe rumah tangga na denggan ma tong rumah tanggam. Rumah tangga situru ma ito. Pataridahon ma ito di angka holong nami tu ho dohot holongmu tu hami. Molo pesan nami tu ho itongku, songon dia ma holongmu na marnatuatua, marbapa maromak, ingkon lobi songon i ma holongmu boru tu simatuam. Dohot di angka ro di saluhut natuatua na dapothon ma ito. Songon dia ma holongmu saleleng on tu ahu dohot tu edam on, ingkon lobi ma nian ito. Songon i balga ni holongmu markeluarga di tonga ni bagasmu. Songon dia holongmu na mareda, ingkon songon i ma tong holong ni roham mareda di bagasmu. Unang gabe dibaen ho ito tarila hami angka na godangmu. Alana manang boha pe ito nga hudokkon tu ho, molo di angka na markeluarga on, sian gellang i do hasangapon, sian gellang i do haleaon. Molo denggan parangem ito di tonga ni bagasmu, sangap ma hami saluhut ni angka na godangmu. Alai molo manang songon dia pe ito pangalahom, molo hurang pe hina pangalahom di rumah tanggam ito, manang di tonga ni bagasmuna, di tonga ni keluarga na marata, ndang ho parjolo na maila boru. Hami angka na godangmu do na maila. Jadi dison ito, adong tarpatupa hami songon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Parhitean ni pasupasu nami do ito tu ho. Nian itongku, ndang barani manguloshon tu ho. Ndang parjolo do na mangulosi ho ito. Alai molo ulos on pesan ni bapa do ito dohot oma. On tangkas tangihon ito pesan ni oma tu ho. Na ingkon sipasahatonku tu ho. Sangap do inongta i di huta. Pangidoan ni bapa tu ho dohot oma. Ingkon boi ma nian di tonga na marata ito boru hasian. Boru tung pe ndang boi ditiru ho sipat ni omakta ito 100%. Nanggo pala satongana i ma pangidoan nami tu ho ito. Jadi molo ulos on ito, holan na mangulosi dagingmuna na dua do dohot delaengku. Ianggo na mangulosi tondimuna do ito, martangiang hita tu Tuhan i Amanta Debata, anggo na mangulosi tondimuna ito da. Manang songon dia pe ito, tangkas huboto hami do. Molo ulos ito, godang nai pe na marga sian on. Gok. Alai marsengaja do hami ito angka natorasmu, na godangmu saluhutna. Hutuhor hami ulos na mura-mura ito. Asa anggiat tung mura dapotan rejeki dohot nion delaengkon. Jadi molo tung pe ito, holan sada dipasahat hami saluhut na godangmu dison. Ndang mardostai do hami saluhut da. Na ingkon sisada tangiang hami, sisada horong tu hamu na dua, tu laengku dohot ibotongku ate. Jadi molo tung pe ito, otik hata na boi pasahat tu ho. Ba na denggan na i ma husor-husor di bagas hami ito da. Jadi nama boras pir lae ito. Sai pir ma tutu tondi muna tu joloan ni ari on. Sai anggiat tong jala banta na martua Debata angka tangiangta. Sai tubuan anak tubuan boru ma laengku dohot ibotongku. Asa anggiat tutu tongtong martamba-tamba di angka las ni rohanta. Sai anggiat tutu tongtong na manambai las ni roha di tonga ni keluarga muna. Asa tongtong di bagasan sangap dohot holong saluhutna. Jalang bapak begitu. Naeng lagi jalang bapak. Iyo, baik, biar. Ala adong na naeng sipasahaton nami tu pariban nami, dan hamu ma jo waktu di hami sapala satongkin. Mauliate di amangboru, dokkon ma. Jadi, songon hata i do tutu roha ni ba, dohot tu rohamu anggi, tu amang, tu jabu ni hulahulanta on. I ma didok na nangkaning hami marsiurusiur nang pe manuruknuruk. Asa boi tutu bebas hamuna ro tu jabu ni hulahulanta on. Di na nangkaning hami satu tutu. Di pasahat Tuhanta di hamuna, sada pasupasu, dibaen Tuhanta i gabe rumah tangga hamuna na dua. Sai anggiat ma tutu anggia gabe rumah tangga na hasea ho, na malo manganju. Tanda tutu baen anggi ho boru ni raja, boru ni parna. Unang baen tutu laga-laga so marmusmus, laga ma anggia. Dang i, molo adong tutu adong parselisih paham ho, nunga tu anak niba si Batubara, unang pintor ro ho tu jabu ni bapanta on. Laho tu dongan na nihutonmu mangalualu, di dia adong na kekurangan di rumah tangga i. Dah, biasa di rumah tangga selalu adong kecekcokan. Nggak ada yang nggak cekcok di rumah tangga, jadi ya. Ingkon malo ma ho mambuat roha, tarlumobi di keluarga na i marata. Asa tanda ma ho tutu boru ni raja. Dang i da, nunga pe tutu songon hami sudena angka namborum paribanmu jongjong. Holan na pasahathon, unang bereng nilai ni na hami lean on. Dang i, pasupasu sian Tuhan i manjalo. Sai anggiat ma tutu, sai tamba na niula tanganmu, asa boi marsogot hada tutu. Boi marasi ni roha lobi songon on ulaonta, dibaen ho di ari na naeng ro. Sai tibu ma tutu ho di lete andor, dang i da. Tong songon i pe hata sian hami namborum dohot paribanmu, baen na naeng hami pareak di bagasan rohamu. Boti ma. Na muda na madang be namboru. Ganti status. Ganti status. Ganti status. Udah. Belum lah ini. Yang nama namboru, namboru. Tangis. Dapat support kita tahun ini. Jangan cipudan. Cipudan. Kenapa tangis? Waktu, waktu, waktu. Dia nomor dia. Telepon di sini. Manangkin angka sude angka namborum. Angka paribanmu. Namboru dia kena Jepang, ini masih Jadi ulah hami. Angka martua nama. Nah, tua. Matikan dia dulu. Oh, anak nami mate. Tang pe jadi dengan tulang. Namboru, mulut ayah nama mate. Oh, nah, nah. Ayah. Nyawa paribanmu. Senang bau. Geser lah udah. Molo tung pe parsadaan na pinasahat ni hulahulanta di atas. Molo tung pe parsadaan na pinasahat ni hulahulanta. Nah, ini kita jadi songon i ma di hamuna hulahula nami. Dari meta di tingki raja nami, nggak boleh berat, kalau tingki nama sekarang nanti, raja nami. Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Suang songon i di hamu tarlumobi di natuatua nami. Songon na nipasahat songon parboruon nami. Raja Sibatubara na marata songon pintu sipanganon. Molo tung pe raja nami dohot sahuta na di jolo nami. Nunga sada panjalo ma di hita dohot sahuta nami. Boti ma. Jadi, dokkon ma amangboru. Mauliate ma, songon i ma di hamuna boru bere, dohot ibebere nami, songon i dongan sahuta nami. Asa uduti hamu ma pariban nami, boru ni hulahulanta. Laho paturehon di angka na hombar di sipanganonta. Porsigati hamu ma. Tidak kok. Golok isi. Golok. Sepiring berdua lah, Kak. Sepiring berdua. Kau minta piring kosong. On ma dengke na tabo di pariban nami, boru ni raja i, daong di huta on. Pariban nami. Sada ma muse piring. Jadi, mauliate ma tutu di loloan na pinasangapan. Tangkas tutu pabaen nangkin di na roha, raja na uluan, di na mangudurhon hela nami dohot boru nami di tonga ni bagas nami di partingkian on. Jala saonnari pe tutu nunga simpul hita marsipanganon, indahan na tabo dohot juguk na marsaudara. Anggiat ma tong manumpak mamasumasu angka na martua di bagasan hita na marhulahula boru. Tolong angka na mangihut. Adong do hata ni na matua na mandokkon. Sipasada ninna asa tu sipanganon. Di partingkian on tutu raja ni amangboru nami marga Batubara dohot Naimarata. Sipata do iba hulahula, sipata do iba boru. Di partingkian on tutu molo ro di angka boru, ro di angka hulahula, di mamereng partingkian hita. Jadi saonnari pe adong hata i na mandokkon tutu. Asa sise do na mula ni sungkun, sungkun do na mula hata, baru pe antong asa marhata-hata. Di na marpanangkasi ma hami tu raja ni amangboru i. Marga Batubara dohot Naimarata. Nunga sagat hita marlompan. Dia do laklakna, dia do urokna, dia do hatana amangboru, dia do na didokna, tangkas ma raja i marboa-boa. Sidok boti hami. Mauliate ma raja nami, raja bolon, andorang so mauliate hami di sungkun-sungkun ni raja i. Jumolo ma dipasahat hami hamauliateon ni roha nami tu Amanta na martua Debata. Siala tangkas do di bagasan hahipason hami di na borhat sian tonga ni bagas nami sahat tu huta ni raja i. Di bagasan hahipason raja i pe hudapot hami di bagasan hahipason. Jala mauliate ma dipasahat roha nami di hamuna hulahula nami raja Simatupang. Di na uli jala denggan marlambok ate-ate manjangkon di haroro nami, jala nunga bongot hita di bagas na marampang on. Bagas pangalapan sangap, bagas pangalapan tua, bagas haroan na uli. Jala nunga tipak hita tutu hundul di amak tiar, asi ma roha ni Amanta na martua Debata marhite tangiangmuna hulahula nami, asa lam tiar ma antong di angka panggabean, tiar nang angka parhorasan di hita na marhulahula marboru. Ia nunga manungkun tutu raja i di sintuhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Raja nami, raja bolon, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Asa marbau tanduk marbubu. Godang sibutong-butong, otik sibutong ni tondi. Asa mamasumasu ma Amanta na martua Debata marhite tangiangmuna hulahula nami. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara tu pudi, sipasindak pande. Asa bagot ma na marhalto niagatan di robean. Horas ma raja i antong na mamanganhon. Martamba sinadongan ma di hami marga Batubara Naimarata gandangmuna na mangalean. Asa tangkas ma alusan nami di sungkunsungkun ni raja i. Ianggo nidokna jala hatana raja nami, dohonon nami ma panggabean parhorasan do nidokna. Sidok boti ma hami raja nami. Gabe ma raja i amangboru. Dohonon nami marga Batubara songon i Naimarata. Nangkin pe tutu di na naeng marsipanganon hita tutu. Hujalo hami do tutu juhut na tabo i. Dalanmuna ma antong i manghamauliatehon tu Amanta Debata jala pasangaphon hami horong ni angka hulahulamuna. Jala nga huparsaulihon hami tutu i amangboru juhut na tabo i, juhut na tabo i. Anggiat ma antong i sipanganon naung tasagathon i, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipaneli ma i, sipareak. Nangkin pe tutu nga hupasahat hami amangboru dalan ni tangiang nami tu hamu parjolo nami. I ma dengke na tio, dengke sahat, dengke sinimundu. Anggiat ma antong i mangudurhon anak, mangudurhon boru i. Tarlumobi ma saluhutna di hamu keluarga Batubara, suang songon i. Nang songon i hela nami dohot boru nami, martangiang hami tu Amanta Debata na martua, anggiat ma tu joloan ni ari on tu sada na roha ni boru nami dohot hela nami. Sitio angka pansamotan, sitio angka mual na tonggi na laho sitaonon ni angka boru nami on dohot hela nami on. Tarlumobi ma di hita na marhula-hula tu ari angka na mangihut. Alai amangboru, sitangkas ni na uli panggabean parhorasan ni dokmuna i. Dohonon nami ma songon na tutu amangboru. Asa marangkup di na uli, marangkup di na denggan. Dia do na laho sipangidoonmuna sian hami angka hula-hulamuna, tangkas ma marboa-boa simpoti hami. Mauliate ma raja nami, raja bolon, andorang so mangalusi hami sitangkas ni panggabean parhorasan i. Jala tongtong do mauliate dohonon nami di naung dipatupa hamuna holongmuna tu hami anakkonmuna. Marhite dengke na mokmok, dengke na ganjang, dengke simudurudur, dengke sitiur, dengke sahat. Jala ni raja i mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, asa pasupasu na mangolu di hami pargellengonmuna marga Batubara na i marasa. Ia nunga manungkun raja i siangkup ni na uli na denggan panggabean parhorasan i. Asa dohonon nami ma, martampuk do sinuan marbota i denggan, marangkup do antong na uli jala mardongan do na denggan. Asa siangkupna ma i songon na hundul jala siangkupna. Asa tangkas ma manang dijalo Tuhan, tangkasan dijalo bona. Asa lam tangkas ma hita tutu raja nami na maduma, lam tangkas ma nang na mamora. Tangkas di panggabean parhorasan i, tangkas ma hami marboa-boa. Raja nami, raja bolon, jumolo ma dohonon nami. Songon nidok ni natuatua, tangan do botohon, ujungna jari-jari, jari sampulu marsigantiganti. Molo tung pe di tingki on tu hata hami na solot di ateate jala na gompang di putuputu nami, somba nami raja nami, marpanguati ma rohamuna di hami pargellengonmuna marga Batubara. Ai tangkas do huboto hami saluhutna hamuna hulahula nami raja Simbolon, angka na marbot nami. Tangkas songon na binermuna raja nami, di na murro hami mandapothon raja i, dison do hami na mardongan tubu, boru bere nami dohot dongan sahuta nami. I ma di na mangudurhon keluargamuna, ianakhon nami naung gabe hela ni raja i dohot boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Di ari na salpu i raja nami, di naung pajolo holong nasida jala nunga manjalo pasupasu parbogason sian Amanta na martua Debata marhite naposona i. Nian raja nami, ndang na lupa hami di poda ni ompunta na mandok, molo binuat boru sian dolok ni Purbatua, uli jala denggan ma antong binahen tu sampang. Molo pinangoli nian anak mangalap boru ni raja, uli jala denggan ma nian pasahaton. Alai raja nami, raja bolon, na marsomba ma hami tu raja i. Hansit do raja nami martanduhon na so adat. Tung so adong do di tingki on na boi tarpangasahon hami di somba ni adat, somba ni uhum tu raja i. Alai sai manginongi di roha nami raja nami, asa tung boi nian paima marjungjungan songon dolok, marbanguan songon rura, paima jumpang antong di hami angka na niluluan, tarianan na jinalahan, paima boi hubul hami arina dohot tingkina, boi dapot ombasna, boi bapa hami hombar sihapataponta i di somba ni adat, somba ni uhum na laho sipasahaton hami. Na martangiang ma raja i asa gabe pasupasu di hami, asa boi hombar tu na taparsinta i raja nami, boi hupasahat hami tu raja i. Ianggo di partingkian on raja nami, asa boi ma nian uli jala denggan marsitopotan di angka ari marsogot, angka na marhulahula marboru di laon na marragam i. Di siala ni i ma hubaranihon hami raja nami ro mandapothon raja i, na manuruk somba ma hami, na manuruk ma hami tu adopanmuna raja nami. Sidok boti ma hami raja nami. Jadi na jala horas, amangboru. Tung uli situtu do di sipareon tutu. Liat tutu hata ni amangboru. Hansit do tangan manimpalhon na so adat. Alai molo sian hami horong ni angka hulahulamuna amangboru, Manang tung songon dia pe gok ni rohamuna pasahathon hami anggo hami di rohamuna. Alai saonnari pe amangboru, nunga ro hamu tu bagas nami mambahen hasangapon tu hami. Ninna rohanami amangboru. Di dia ma angka sipasahaton ni rohamuna tu hami, horong ni angka hulahulamuna, tu partingkian on pasahat hamu ma di bagasan las ni roha. Boti hami amangboru. Mauliate marlapok pusu ma rajanami, las rohanami jala lapok rohanami. Siala nunga uli jala denggan dijangkon raja i di haroroanami. Rajanami raja bolon, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Huboan hami dison parhiteannami songon ganti ni parsaripeonnami tu raja i. Hupatupa hami dison na hurang rata hasoloman ni inanta soripada. Asa denggan do didairi na hurang ditupa na ditupa ni boru ni raja. Molo tung pe di bibir daina di tolonan hinatahona rajanami, asa sahat do elek-elek pangidoanta i, ba sipada hata muruk ma on jala sipalambok ateate. Suang songon i do parbue ni hau siribur-ribur, asa parbue tiur tondi sangkir, asa horas ma tondi madingin, horas tondi, pir tondi, pir tondi matogu di hami pargellengonmuna, asa torop maribur ma di angka pomparannami tu joloan on, huhut ma tangkas jala martuana. Jala hupasada hami dison rajanami songon ringgit sitio soara, asa tio ma soara ni raja i na laho maminta pasupasu tu Amanta na marpudi mata di hami pargellengonmuna. Ianggo hata ni on rajanami, siala ni las ni rohanami, parsituak na tonggi ma pasahatonnami. Molo tung pe hupasada hami rajanami, siala na tangkas do bereng hami hamuna saluhutna hulahulanami Raja Simbolon, na sada do rohamuna na marholong ni roha mardianakhon. Asa molo dung mangarade raja i, ro ma hami pasahathon parsantabiannami tu raja i. Sidok i ma hami rajanami. Gabe raja ni amangboru, naeng pasahathon palas ni rohanami di hami na martubu, tarlumobi ma hasuhuton. Jadi i do di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma hasuhuton di boru nang di beberanami. Nunga ro tutu raja ni amangborunta marga Batubara dohot Naimarata, ima di hamu. Dison tutu naeng pasahaton ni nasida ma sipalas ni rohanta, ima taringot ni naung ro nasida mamboan manang na mangudurhon di borunta nang helanta tu tonga ni bagasta. Adong hata ni na matua na mandok tutu, molo di buku di na dungdung, pe hata ni parhata ba. Masih siap ma jo hami na mardongan tubu nami. Jadi i do di hita na mardongan tubu, songon i amang deba, amang deba, songon i saluhutna di hasuhuton. Ba pinasahat do partingkian parjolo, ada hasuhuton nami. Pinasahat do partingkian. Songon i tutu. Santabi di dongan sahuta nami tutu. Tinali inna dong i hotang do tana. Di partingkian do tutu raja di dongan sahuta. Tiroi hamu hami, ai sisada boru do hita di dongan sahuta. Pinasahat tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hasuhuton nami. Nangkaning uli jala denggan hita tutu masipanganon na tabo. Jadi adong do tutu hata ni natuatua, sijalo pinangan ninna sadi sungkun. Jadi nunga tangkas hubege hami nangkaning disungkun hamu, ima raja ni amangborumuna Batubara dohot Naimarata. Jadi hira hurang tangkas nangkaning huboto hami. Hira judul ni ulaonta di bagasan tingki on, tarsongon dia do, tangkas do huboto hami. Raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami, tarsihot na manogori hami di hita dongan sahuta. Ia disungkun ni raja ni dongan sahuta, ima na ro ma raja ni amangborunta marga Batubara tu tonga ni bagasta. Ima na marsialaman tong i di ari naung salpu. Naung manjalo pardongansaripeon ima borunta dohot helanta sian joro ni Tuhan i. Jala di bagas sadari on pe ro ma halak i mambahen parsantabian tu hita, tarlumobi ma tu hasuhuton bolon. marga Sihotang manang sipaneparna. Di siala ni raja ni marga, ba boi dohonon nami parsantabian ni nasida ma mangalap sangap tu hami. Molo dung adong angka ulaon na denggan, ulaon na uli, tar marsogot, boi jala uli denggan ro nasida mandapothon hita angka hulahulana, ningku ma. Masih boi di hami. Warna na marurut di raja na musuh. Ini tempat rumah si motor jadi. Ini. Oh, jadi ima raja ni dongan sahuta. Ba di atas ni molo kurang lebih hami pe mandok ba na manurut-nurut ma nasida tu bagas ni hulahulana, masih boi di hami raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma di babuamuna, di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Molo halak na mardongan sahuta, ingkon dongan sipaturean. Jadi on do sungkun-sungkun di hami, sungkun nami saraja ni dongan sahuta tu hamuna hasuhuton boru. Nunga denggan didok rohamu, didok sonari didok panurukion, molo i do sisungkunon nami tu. Molo nunga hera denggan didok rohamuna, hami raja ni dongan sahutamuna, sipanarubi na uli do hami. Mauliate. Gabe ma tutu di raja ni dongan sahuta nami, mandok mauliate do hami di pareonmuna i raja ni dongan sahuta. Alai nunga tangkas tutu na marlaning-laning hami dohot raja ni amangboru nami, di tingki ari naung salpu. Dia ma sidohonon? Ndang sidohonon ni hami, alai songon nidok ni amangboru nami nangkin, raja i marga Batubara, asik do tama manimpang na suada. Alani do so dang barani hami, raja ni dongan sahuta, mandokkon asik na di roha nami. Alai tung on pe, tung dia pe na hujalo hami sian raja ni amangboru nami marga Batubara, uli ma roha nami, las ma roha nami, boti ma raja ni dongan sahuta. Mauliate, molo nunga dos rohamuna na mardongan tubu, raja ni parna, hami pe raja ni dongan sahutamuna. Sipanarubi ma hami disi, ndang sipangambati hami disi. Boti ma. Gabe jala horas. Jadi di ino dia nang lima sudah jalan, nah, tadi na waktu, wah. Songon hami dongan hasuhuton boru. Di dalam dua jolo hami hamuna, dan songon na mangadapkon ima di raja ni amangborunta. Ndang gabe pailuon nami, pailuon nami hamuna. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, suang songon i hasuhuton boru, suang songon i dongan raja ni dongan sahuta nami. Nunga sada rohanta tu Tuhan, hita na manjalo pangidoan sian pargilimonta marga Batubara. Jadi las roha. Jadi songon na amangboru. Jadi tulang. Jadi na mardos ni roha hami dongan na mardongan tubu dohot raja ni dongan sahuta nami. Sahat ma tu hamu. Mauliate ma raja nami, anggo dung mangarade raja i ro ma hami na laho pasahathon. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, lumobi di hamu hasuhuton bolon nami, durus hamu ma ianakhonta i, parumaenta i, boru panindola. Jolo tengah. Iya. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Raja Sipulung. Mauliate ma di Tuhanta, jala mauliate ma nangkin tusu ma dipasahat roha nami di hamuna. Siala uli jala denggan do naung dijangkon raja i di haroro nami di apala tingki on. Raja nami raja bolon, dison huboan hami parsantabian nami, asa pasupasu tonggi ma on di hamuna, asa tonggi ma di angka parniakan nami tu ari na mangihut, di angka na mangulahon siulaon nami. Pos rohamuna raja nami, molo dung jumpang di tingkina dapot di ombasna, jumpang na niluluan, tarida na jinalahan nami, lumobi ma di ianakhonta i, na ro do hami pasahathon di angka somba ni adat somba ni uhum di angka ulaon na marragam i tu ari na mangihut. Ianggo di partingkian on raja nami, parsantabian nami ma na boi hupasahat hami tu raja i, asa anggiat tu ari na mangihut di angka ulaonta na marragam i na marhulahula boru, boi ma marsitopotan. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, sititi ma sihompa, golanggolang ma pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami raja nami, songon parsantabian nami, martangiang ma hamu raja nami tu Amanta na martua Debata, asa martamba ma pasupasu di hami na mangalehon. Boti ma, pasahat hamu ma. Nah, jalo hamu ma, singkop hamu ma hulahulanta i. Songon i ma raja nami, raja bolon. Siala nunga tangkas do pasahat hami parsantabian nami tu raja i. Laos di tingki on ma hami raja nami. Alai nang tu raja i laos siat mamidung, laos siat mamulak. Na pos do roha nami siala tangkas do boto hami. Aek na rio, molo na tio na rimuriong di pinggan pasu. Hulahula na basa do hamuna saluhutna hulahula nami, Raja Simbolon na girgir mamasumasu. Asa tung sahat nian songon na huelekhon hami nangkiningan. Asa boi dapot angka na sinta ni rohanta i, boi ulahononta muse tu angka ari na mangihut. Laos pasahat hamu ma di angka pasupasu i tu hami raja nami, marhite hata sigabegabe, asa marsinangi marbinege ma Amanta na martua Debata, gabe pasupasu na mangolu jaloon nami hami pargabemuna. Sidok boti ma hami raja nami, songon i ma elek-elek dohot somba nami. Gabe ma raja ni amangboru. Jadi dison pe tutu nunga dipasahat raja ni amangboru nami sipalas roha nami. Na pasahat hami di hulahulamuna saluhutna marga Simbolon, songon i nang si Raja Pasu. Dison tutu dipasahat hamu do tutu raja ni amangboru demban maniar, sirara uruk. Anggiat ma antong on tu joloan ni ari on sai ditiar ma di hita panggabean parhorasan di hita na marhulahula. Suang songon i harbua pir siribur-ribur. Pir ma antong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta ni na marhulahula boru, lujuluju ma angka pansalongan. Emma tutu. Suang songon i tutu dibaen hamu do mardongan tutu ringgit sitio suara na tutu sipaloas roha ni amanta raja ma on, sipalas roha ni inanta solu. Tu ari angka na mangihut on, sai las ma rohanta tu gabena angka na parsaulianta. Tu joloan ni ari on di hita na marhulahula boru, di keluarga Batubara, Simbolon suang songon i Parna, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Jadi amangboru, ninna roha nami, di na mangido tangiang ma raja ni amangboru tu hami, di keluarga besar Simbolon suang songon i Parna. Adong hata ni na matua na mandokkon, asa aek ni unte ma inna riongriong di pinggan pasu. Molo manjalo antong di gelleng niba tu hulahulana, na pasahaton ma antong i angka tangiang. Ala tangkas do hami amangboru hulahula na burju jala na girgir mamasumasu. Jadi on pe amangboru, pasahat hamu ma tu hami partingkian, asa pasahat hami angka hata nami, hata na uli hata na denggan. Di hami na mardongan tubu, di boru, di raja ni dongan sahuta, saluhutna ma hami di hami na mardongan tubu. Na uli raja nami, na uli raja nami. Saotik, hami aha, adong do tolu, dia sebuton, jadi, nunga pasahat amangborunta, songon panitia i. Olo sada, olo pasahat, hamu do baen. Na mangini baen. Rasa, waktu kita demi nami, hami na mardongan tubu. Pajumpang mandok hami di lengan. Jadi mauliate ma di hamu parsidoli nami. Suang songon i di hamu raja ni amangboru nami. Songon las ni rohamuna, tutu songon i payu, tutu songon hata ni parani ni sidoli. Songon dipasahat hamu, songon sipalas rohamuna, parsijuat na tong. Di amangboru. Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Jadi tarsongon on do inang boru saotik. Ala tong do diundang hami, songon dongan sahuta nami, dohot raja ni amangboru bere nami. Nunga saluhutna ma amangboru, songon sipatohoon nami tu dongan sahuta nami, tangkas ma paboa ni amangboru nami. Boti ma. Gabe ma jala horas raja nami, nian tong horas songon nidok ni raja i. Alai tangkas songon na huelekhon hami raja nami, tung so adong do na boi tarpangasahon hami. Hansit do lam mandanggurhon inang sura. Jala tangkas do hata nami. Martangiang ma raja i tu Amanta na martua Debata. Asa boi di angka ari na mangihut. Ia, ombas siapataponta i, somba ni adat, somba ni uhum, laos tangkas ma i. Boi ma sahat di tingkina. Ia anggo di tingki on raja nami, molo tung pe hupasada hami songon pasipiak na tonggi, dalan nami marsomba tu raja i. Ala tangkas do songon na huhatahon, siala sada do hubereng hami hamuna hulahula nami Raja Simbolon, na mardongan tubu, na mardongan boru dohot na mardongan sahuta. Molo tung pe hupasada hami raja nami, ba uli ma rohamuna, laos raja i ma na mangkatorhon. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Tarlumobi di hamu raja ni dongan sahuta nami. Raja nami dongan sahuta, nga tangkas songon na nipatorang ni pardenganta, songon sipalas ni rohanta, songon parsitutu na tonggi. Raja nami, raja ni dongan sahuta, molo tung pe hupasada songon palas ni roha di hita, hami na mardongan tubu, tarlumobi di hamu dongan sahuta nami, boru nami. Boha raja ni dongan sahuta, toroi-toroi hami, boti ma. Jadi mauliate, nangkaning pe nunga dapot tu hamuna raja ni hasuhuton. Molo nunga uli rohamuna, dos rohamuna angka na mardongan tubu, hamuna dongan sahuta nami, nunga tung las roha nami. Sipanuturi do hami dongan sahutamuna di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Mauliate. Mauliate di hamu raja ni dongan sahuta nami. Sisada panjaloan do hita tu sisada ulaon hita di hamu dongan sahuta nami. Mauliate godang ma di hamu songon raja ni dongan sahuta nami. Boti ma. Jadi sahat tu dia ma muse amangboru. Mauliate ma raja nami, siala nunga denggan do di gabe on raja i, di elek panduan nami. Naung i ma di somba nami marsantabi tu panduan raja i, di naung uli jala denggan dijalo raja i di haroro nami. Na marhite-hite. Raja nami, tung mansai uas do di hami di angka hata pasugabe sian Amanta Debata marhite tangiangmuna. Jala tangkas do huboto hami, mual na tio do hamuna jala dongdong di hulahula na basa na burju do hamuna, hulahula nami raja Simbolon, na burju ma pasupasu. Na mangido pasupasu ma hami raja nami tu hamuna hulahula nami raja Simbolon. Asa anggiat tu ari na mangihut marjungjungan songon dolok, marboaboa songon urat. Asa jumpang ma antong angka na niluluan jala tarida ma na jinalahan marhite angka na niula ni tangan nami tu ari na mangihut. Asa marhite i boi muse hupatupa hami ombas songon na pinarsintamuna i raja nami, di somba ni adat somba ni uhum na laos sisombahon nami marsogot haduan tu raja i. Tarsongon i ma elek-elek dohot pangidoan nami raja nami. Sidok boti ma raja nami. Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Jadi tu hata sigabe-gabe ma amangboru. Na uli raja nami, tarsongon i ma. Mauliate di hamu, horas di hamu raja ni amangboru nami. Sonari di hita, tarlumobi di hamu dongan sahuta nami, boru bere nami, tarlumobi di hamu dongan tubu. Ala partingkian on marhata sigabe-gabe, dos ma rohanta. Songon na mangalehon hata tangiang manang pasupasu, tarlumobi tu pengantin baru di apala tingki on. Boha di hamu dongan sahuta nami? Songon dia ma partingkian? Ba hulala, anggo hira mambuka hata sigabe-gabe, hami parjolo. Mauliate di hamu raja ni dongan sahuta nami. Suruh hami tabo mambuka pangkataion. Sigabe-gabe. Nah, jadi sitaribu do di tonga ni punguanta, tarlumobi di hita na mardongan tubu. Nian, dang bangkona di boru di angka sihabatahonta. Ingkon margulugulu ninna songon pangabea ni panorang. Ninna rohangku nian angka bapa, ala nunga rap tajalo do tutu songon somba ni, songon somba ni ima, songon parsantabion ni helanta dohot borunta. Ninna rohangku nian, ala so sahat hita ndang sigabe-gabe, sihoras-horas. Ninna rohanami jolo tapahot ma songon ingananna, tarsongon i ma pangidoan niba, parpapa niba. Mauliate di hamu hasuhuton bolon nami. Patupa hamu ma. Ai do ni tu hulahon bege, tu baoken tu gurutta bege. Jadi di hita, kami di hita, kami tu tonga ni bagas nami. Jala nangkin pe tutu dipasahat hamu do tutu jut na tabo jut na jagar. Na laho pasahat hami saluhutna hulahulamuna. Jala nangkin pe tutu na laho pasahat hami dengke na tio, dengke na mokmok, dengke sahat, dengke saur. Jala naung tasadahon i tutu amangboru. Hata ni sipanganon i ma di dohonon nami, amangboru nami. Asa sombu do tong uas nami na mangkajophon, na mangkajathon, na mangkajophon, na juhut na tabo i. Anggiat ma tong i saudara ma i tu bohi, sipaneili ma i, sipaneangkon ni boru di hita na marhulahula boru. Tu joloan ni ari on boi muse na dumenggan jala na uli. Jala naeng pasahatonmuna tu hami saluhut na hulahulamuna marga Simbolon songon i parna. Jala di partingkian on pe tutu dohonon nami ma tutu tu boru nami dohot hela nami. Di na ro hamu tutu boru hela tu bagas ni hulahulamuna tu bagas nami. Di na mardalani hamu tutu ro, di na manuruk-nuruk manang na masihol hamu tu hulahulamuna. Diboan hamu do tutu siluan ni tanganmuna. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai mamasumasu ma Amanta na martua Debata, ditambai di hamu hasehaton, ditambai di hamu angka hagabeon. Tarlumobi ma sian hami hulahulamuna, asa anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta Debata na martua. Asa maranak marboru ma laengku dohot ibotongku. Asa timbo ma inna tiang ni sopo, timbo ma inna tiang ni ruma. Di partingkian on pe lae ito, dipasangap hamu hami tu hulahulamuna. Tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat ma tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na lambok marroha. Jala tu ari angka na mangihut pe lae iboto, asa pinantikhon ma hujur di topi ni tapian. Manang na tu dia pe laengku dohot ibotongku na mangalului siapari, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ito, nangkin do hupasahat hami tu hamu dengke na tio, dengke na mokmok. Sahat ma antong manumpak mamasumasu Amanta Debata. Sisada undok, sisada tahi, sisada oloan ma hamu tu ari angka na mangihut. Asa tio tutu panggabean, tio parhorasan. Tio taonmuna aek mual na laho sahatkononmuna tu ari angka na mangihut. I ma jo songon pambuka ni hata sian hami hulahulamuna. Jadi asa marsitambahan hita tu hata gabe-gabe, ba pasahat hami ma parjolo tu boru, tu bere, ibebere, baru tu dongan sahuta, annon baru tu hami manang. Nah, hita sahat ma partingkian tu. Boru, bere, bere. Jadi, On ma pe na tingkina ro hamu mandapothon hulahulanta di bagasan partingkian on. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, tarlumobi tu maen dohot anakkon nami. Tung i ma tutu hamuna dililiti andorna, asa anggiat tutu tu angka na naeng ro tung martamba-tamba di angka silas ni roha na laho dapothon Amanta na martua Debata. Alai tutu no. Gabe ma jala horas. Mangkatai ma hita tutu di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Parna manang na ibadah. Mauliate do dipasahat roha nami di hamuna. Di siala rungkun dohot joujoumuna tu hami dongan sahutamuna. Di na ro i ma raja ni pamoruonmuna marga Batubara manang Naimarata, di na laho manuruk bagasmuna. Pasahat hamu do tutu tu hami raja ni dongan sahutamuna. Mauliate do dohonon nami di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Jadi na songon i ma di hamuna lae nami, iboto nami si Batubara. Di na ro hamu tutu lae ito manuruk bagas ni hulahulamuna tu bagasan tingki on. I ma songon na pasahathon di adat Batak di hita sian Batakon. Jadi tung mansai las roha nami di ma dongan sahuta ni hulahulamuna on. Jadi tangiang nami tu Amanta Debata, songon sian hami raja ni dongan sahuta ni hulahulamuna, sai tibu ma hamuna dililiti andormuna, jolma na gabe, jolma na mora hamu tu joloan on. Jala sitamianghonon nami tu Amanta Debata, sai tibu ma tutu gabe na niula ni tanganmuna, asa boi pintor pasahatonmu adat na gok i ma tu raja ni hulahulamuna marga Simbolon manang Parna. Jala songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa Pinantikhon pujur ma di topi ni tapian. Tutu dia hamuna laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I do tutu amangboru. Dibereng hami tutu apala di ulaonta on di apala tingki on. Ro hamu songon na mangudurhon hela nami, amangboru nami, songon na mandalani jabu ni hulahulana. Sai anggiat ma tutu raja ni amangboru, di apala partingki on tarsingot di ulaonta. Las ate pangidoan nami di hamu amangboru nami, tarlumobi di boru nami on. Amangboru, ia boru nami on jolma na poso do. Na porlu do pangidoan nami siajaranmuna, leanonmuna poda tu boru nami on. Asa anggiat tutu molo ndang hona tua, molo marrumah tangga i ndang hona tamba dewasa. Alana gomos do hami amangboru. Manang songon dia pe pangkataion ni boru nami on, hahuranganna, marpangaji amangboru. Asa anggiat tu joloan ni ari on gabe keluarga sitiruon on di tongatonga keluargamuna si Batubara, tarlumobi di tongatonga keluarga nami Simbolon Manumparna di apala tingki on. Tarsingot tutu sian nangkaning amangboru sipanganon dohot sinuan na dipatupa hamu na lapangan nami, saluhutna hita ndang hada marsanggota. Ndang tarbalos hami amangboru di las ni rohamuna i. Alai sai tangiang nami tu Tuhanta, asa anggiat ma tutu Tuhanta na mambaloshon i amangboru di angka na nipatupamu di apala tingki on. Dipasupasu Tuhanta amangboru angka lolo tanganmuna, sinur angka pinanmuna tu joloan ni ari on. Mardapot-dapot ma angka pansamotan, pasahaton ni Tuhanta di tongatonga keluargamuna. Antar songon i ma jo hata patujolo, songon hata mauliate, songon na mangalusi haroromuna amangboru Batubara Manurung. Antar songon i amangboru. Suang songon i di hamu hela nami dohot ho ito. Di sadari on tutu nga denggan ma tutu ulaonta di Tuhanta di apala tingki on. Ndang ala ni gogonta, ndang ala ni gogomuna ito. Olo na asa ni roha ni Tuhanta i do. Patumpang ma las ni roha di bagas ni bagas tua ni hulahulamuna marga Simbolon di apala tingki on. I do tutu otik, otik dohononku tu ho ito. Poda nami, molo dung marrumah tangga inna, ndang na gabe ulaon na metmet on ito. Molo na angka guru inna, sada tamba sada jawabna dua do. Alai molo marrumah tangga on, sada tamba sada, sada do jawabna ito, dohot hamu ito. Alani maksud nami ito, sada sitahi sioloan ma hamu di angka na mangula ulaonmuna. Unang sada tu dolok, unang sada tu toruan. Gabe dapot, susah do dapot na nijumpangan di tongatonga keluargamuna. Jala pangidoan nami gabos tarlumobi ito. Tangkas do hita samula pasogot ito tarlumobi Samosir. Boru na pogos do hita. Anak na pogos do hita do da. I do tekap di salon nami marupuk. So tung dibaen ho ito haginjangan ni roham di tongatonga ni hadolim. Tarlumobi si Batubara. Molo sangap do baenonmu ito, serep ma ho. Molo rendah hati do ho, pasupasu ni Tuhanta ma keluargamuna. Jala sangap ma baenon ni marga Batubara tu joloan ni ari on di tongatonga keluargamuna. Tangiang nami tu Tuhanta, asa anggiat tu joloan ni ari on tubu anak ma hamu, tubu pungu. Donganmuna ma ito dohot hamu hela saur matua tu joloan ni ari on. Suang songon i pangidoan nami tu Tuhanta. Malo-malo ma hamu ito dohot hamu hela, boi hamu mansari. Songon na nidok ni angka hulahulamuna nangkin, asa boi hatop haroromuna adat somba na hulung tu tongatonga ulaonmuna marga Simbolon. Suang songon i do hamu hela Batubara. Kemungkinan hami sian laemuna, sibotuamuna, on dope hita masitandaan. Alana na pasti sampingmuna i abangmi, alai hami masitandaan. Jadi songon abangmuna on dohot hamu ito, jolma na burju do hadolimon dohot angka hamu. Ingkon malo-malo do ho inang, bagaruan ni. Hamu da. Jadi nga boto hami parrohaon dison. Sai anggiat ma tutu di tongatonga keluargamuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi hita angka na marboru boru. Suang songon i do ito tu joloan ni ari on dohot hamu lae. Hatop ma hamu tubu anak-anak, tubu boru. Patupa ni Tuhanta di tongatonga keluargamuna. Ila mulak pe dok hamu amangboru, dok hamu bela borumuna sian tongatongamuna on. Tangiangnami tu Tuhanta, dijoloi Tuhanta ma angka langkamuna, dipaida Tuhanta ma angka parhidangin tarlumobi angka parhitondi. Asa boi hamu amangboru dok hamu bela borunami pajumpang angka keluargamuna tong di bagasan hahipason. Songon i pe hami na di tongatongamuna, sai tongtong ma Tuhanta mandohoni hami. Songon hata situatua ma dohononnami di hamu raja ni amangborunami Batubara manang na marhata. Tarsongon sipanganon na dipatupa hamu, bagot na marhalto ma ninna, na tubu di robean. Raja ni amangboru, horas ma hami na manganhon. Suang songon i hamu na patupa on, tamba ni Tuhanta ma gok pasupasuna di hamu saluhutna. Boti ma amangboru. Dison tu Tuhanta. Ba marulak-ulak do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do hita hahipason di ari naung salpu sahat tu sadari on. Tutu di hamu sude angka keluarganami, angka halak amang, halak kakak, sude ma hita na pungu dison. Ba mandok mauliate do hami tu hamu, nunga rade rohamuna mandapothon hami tu bagasnami on. Sai Tuhan ma tongtong mangaramoti hamu, sai ditamba Tuhan ma tutu di hamu angka panjang ni umur dohot angka rejeki. Tu keluarga ni edangku ma dison, keluarga Batubara. Ba mauliate ma tutu di hamu amang inang, nunga tutu diboan hamu nangkin sude angka sipanganon naung tapangan i, ba alak ni butuha do i na suhat-suhatna. Tung songon dia pe nangkin amang inang di penyambutannami di hamu, ba marboha bahenon ma hamu di hami. Ba songon i tutu tu edangku Sarnita. Ima Sarnita. Memang burju do ho eda tu hami, angka ibotom on, angka edam on. On dope ora situtu nasibmu edangku, ba sai martangiang ma hita tu Amanta Debata i, sai ditambai ma di hamu angka rejeki, angka panjang ni umur annon. Suatu saat nanti eda boi annon baenonmu angka adatmuna. Ba annon pe eda na mandalani rumah tanggamuna hamu eda. Ba sai burju-burju ma ho tu angka keluarga Batubara. Sai sehat-sehat ma ho edangku. Sai ganjang ma umurmu, ditambai ma angka rejeki di hamuna. Nang songon i tutu tu amang boru niba si Batubara. Ba molo naung boha pe tutu annon edangkon tutu, ba mangaju-aju ma hamuna di edangkon da amang. Sai sehat ma tutu hamuna, ba sai maranak marboru ma hamu tu joloan ni ari on, ba i ma hatangku, ba mauliate ma. Emma tutu. Hami hula tundu. Mauliate ma tutu di punguan na pinarsangapan. Parjolo sahali tutu tongtong tapasahat tutu mauliate godangta tu Amanta na martua Debata. Di siala tutu di pangaringarionna, di pangaramotonna di hita saluhutna, di na markeluarga na rap di dalan na tolu. Di tingki tongtong salpu tutu hita dibahen hahipason. Tong boi hita marpungu di tonga ni bagasan di tingki on, tong dibahen hahipason tarlumobi di bagasan di angka las ni roha. Jadi parjolo tutu sidohononnami tu hamuna di boru, bere rap dohot ibeberenami. Mauliate godang tutu pasahat hami tu hamuna saluhutna. Ima di siala tutu di pangkoasianmuna tutu di ulaonta pada sadari on. Nian angka amangboru, namboru, lae, ito. Ndang na ala ni balga ni pambahenannami dope tu hamuna, ibaen na songon di ringgas ni rohamuna tutu di marhubasi ulaonta. Sai anggiat ma tong tu ulaon na ro tutu sijalo Tuhan ma tutu di angka tangiangnami manambai tangiangmuna. Sai ditambai Tuhan di hamuna angka sehaton, ditambai di hamuna angka siganjang ni umur. Tarlumobi tutu dipatudutuha tutu angka pangaloman na las rohamuna tu joloan ni ari on. Suang songon i ma muse di hita na mardongan tubu saluhutna di angka na marhahamaranggi tutu. Mauliate tongtong pasahat hami tu hamuna, di angka bapa niba, di angka inong niba saluhutna. Molo tung pe tutu di songon dia di hahurangionku tutu, maradophon hamuna di angka bapa, angka inong. Tong marpangaju hamu di hami. Sai anggiat ma tong dijalo Tuhan i ma tangiangnami tong. Sai ditambai ma di hamuna angka habisuhon. Ditambai di hamuna di angka hasehaton tarlumobi. Ditambai Tuhan tutu tongtong di hamuna angka dalan ni pansalongan tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di hamuna saluhut keluarga besar Naimarata tutu, ima di na ro apala di tingki on. Ima di na mangurupi tutu di borunami dohot di helanami. Martangiang tongtong hami angka amangboru, namboru tu joloan ni ari on tutu. Sai martambatamba ma di hamuna angka sihadongan tutu, asa anggiat tu joloan ni ari on boi muse lam umbalga sinompa-tompata tutu di adat sihabatahonta. Tarlumobi ma di lae niba tutu, dison lae si Harapan. Lae. Ito. Tenter ma tutu hamu lae, ito. Anak ni raja ma tutu hamu dohot boru ni raja. Molo hupaihut-ihut do lae, i ma songon di panjangkonmu tutu, nian patut marabang do ho molo tu laengkon. Alai rela do laengku mangagoshon i. Demi di ala sihabatahonta tutu, na gabe laengku tutu na gabe damang dohot dainang ni on laengkon. Sai anggiat ma lae tu joloan ni ari on, angka aha tutu na pinasinta ni rohamuna, manang aha tutu angka niangan-anganhon ni rohamuna. Martangiang hita lae, pos rohanta tu Amanta na martua Debata. Ndang adong lae na mustahil di Tuhan i, ndang adong na so tarpatua Tuhan i. Sai anggiat lae sijumpang ma tutu nijalahanmuna tu joloan ni ari on dapot angka na niluluanmuna. Molo tung pe lae songon i hatangku tu hamuna, ba na uli marate-ate lae. Songon i ma tutu di ibotongku si Sarnita dohot laengku si Batubara. Sidohononku tu ho do parjolo ito. Boru ma sian. Sidohononku parjolo tu ho ito. Mulai on belajar ho terbuka tu saluhut keluarga. Terlebih tu laengkon dohot tu saluhut keluarga. Molo terbuka ho ito tu angka saluhut keluarga, aha pe na pojok di bagas roham, mungkin adong do solusi terbaik. Tarbereng ito di parhamulianmon. On ma ito do sipojok di roha ni ateatengku dohot edamon. Sipata ito di na so olo terbuka tu ahu dohot tu edamon, olo hami naeng bagas padongan di jabu. Na sugari ra ito terbuka ho tu ahu ibotom manang tu edamon. Boi dope ra ito ulaon on tarbalga sian on. Alai martangiang ma hami tu Tuhan i ito. Mungkin sahali ra ndang olo terbuka tu hami angka ibotom, tu angka bapakmu. Na i do ho ma ra songon dia angka ibotom dohot edamon. Martangiang ma hami tu Tuhan i, sai anggiat tu joloan ni ari on ito sai ditambai Tuhan ma ito angka pasupasuna. Sehat-sehat ito mangulahon ulaonmu. Sai patudu Tuhan tutu angka aha tutu na naeng siluluanmu tu joloan ni ari on. Asa anggiat ito tu joloan ni ari on jumpang do tutu tingkina, boi tandaonmu hami saluhut di angka hulahulam. Sidohononku ito, burju ho di tonga ni bagasmu, di tongatonga ni keluarga besar Naimarata, terkhusus Batubara. Molo denggan parangem ito, sangap ma hami saluhut hulahulam. Molo hurang pangalahom di jolo ni Naimarata manang Batubara ito, ndang ho na parjolo na maila, angka hami bapam na dison on do. Ala hami do ito na mangabingabing ho sian na jolo sahat ro di sadari on. Jadi burju-burju ma ho ito. Holong ho marnatuatua, nian huboto do ito. Molo ho jolma na holong do ho marnatuatua, marbapa dohot maroma. Molo boi pangidoanku sian hami ibotom, songon dia holong ni roham na marbapa dohot maroma, ingkon lobi songon i ma holong ni roham tu simatuam. Songon dia holongmu tu ahu, na saleleng on ito, molo songon asing pe pamarende ni edam on tu ahu, so bohi do roham. Songon i do nang tu laengkon. Molo sangap dibaen ho, molo pengen do ho sangap hami ibotom, sangap baen laengkon. Alai molo pengen do ho marlea hami angka natuatuam manang ibotom, marlea baen laengkon. I do sidohononku tu ho. Alana ito songon didok natuatua, ndang sala ito, sian gelleng i do ro inna hasangapon, sian gelleng i ro haleaon. Di ho do kuncina ito. Molo pengen roham sangap hami angka na godangmu sian keluarga Naimarata, padenggan pangalahem, padenggan pangalahom. Alai molo pengen do ho ito marlea hami angka natuatuam manang parna, ulahon angka na hurang denggan. Ba sai anggiat ma ito tu joloan ni ari on, di angka di saluhut, di angka kekurangan ni laengkon, ingkon siap ma ho manutupi. Ndang adong jolma na sempurna ito. Na pastina di setiap jolma adong do pasti kekurangan. Barani ho ito mamboan laengkon tu jolo nami angka na godangmu, naung siap do ho manutupi di segala kelebihan dohot kekurangan ni laengkon. So tung marsogot adong alualum tu angka na godang, ah, songon on do helami, songon on do anakmi, daong. Tongka. Aha pe na masa, tutup di bagas ateatem. I ma sidohononku tu ho. Suang songon i di lae niba tutu. Lae, songon didokkon ni angka dongan nangkiningan i, nunga tung lobi sian 6 taon ditanda ho ibotongkon. Mungkin di segala kelebihan dohot kekurangan, Nunga tung tangkas ra diboto laengku. Pangidoanku lae, malo ma lae mangaji ibotongkon. Pasti didok dongan nangkin i, molo angka boru Parnaon sibergate-ate do. Ndang na mungkin, ndang na ombe ra diboto lae. Nunga adong tangkas muse didok nangkin i mardongan. Sidohononku lae, siap ma lae manutupi di kelebihan dohot kekuranganna. Jadi tu joloan ni ari on tutu sai anggiat ma dijalo Tuhan i ma di angka tangiangmuna lae. Mandongani tutu di angka tangiangnami. Sai anggiat antong sai tuan anak tuan boru ma hamuna antong. Donganmuna saur matua asa anggiat bertamba-tamba di angka las ni roha di hamuna di tonga-tonga ni keluarga besar ni Marata. Suang songon i tutu di tonga-tonga ni keluarga besar Parna. Ba sai anggiat ma antong tu joloan ni ari on, Tuhan ma tutu na pajonok di angka saluhut di angka pangidoanta tutu, dipasahat di angka pangidoanta tu joloan ni ari on asa anggiat martamba-tamba antong di angka las ni roha di hita saluhutna. Otik manang godang hata na boi tarpasahat hami, ba na denggan i ma tapareahi, ba boti ma. Santabi godang ma tutu di punguan marsangapan. Parjolo sahali tutu tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata, di siala asi dohot holongna tutu na mangirim tu hita sian ari-ari na salpu, boi tutu taripang hita sahat tu sadari on di bagasan hasehaton, di bagasan dame nang las ni roha. Di bagasan sadari on tutu i ma na ro hami, Bapa, inongku, hamu tutu saluhutna natuatuangku. Mauliate godang hupasahat rohangku tu hamu na sude, angka natuatuangku, di angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tutu tarlumobi tu hami, keluarganami na baru tutu. Sai anggiat ma tutu dijangkon daging nang tondinami i sude angka hata tangiang na pinasahatmuna tu hami. Molo tung adong di angka kesalahannami di ari-ari na salpu, di hamu saluhutna amang inang, di hamu saluhutna na adong dison, na so boi huberehon hami sisada-sada. Tongtong marpangulahi rohamuna di angka kesalahannami i. Jala tongtong ajar-ajari hamu hami tu joloan ni ari. Asa anggiat tutu tu joloan ni ari boi hami tutu lobi jolma na lobi denggan, keluarganami pe tutu tongtong ma tongtong diramoti Tuhan. Nang songon i di hamu saluhutna natuatuanami. Tongtong ma tutu sehat-sehat hamu, ganjang umurmuna, asa boi tutu tongtong ma hamu mamuda-mudai hami tu ari-ari naeng ro. Tung songon i pe saotik hata na boi hupasahat tu hamu saluhutna natuatuangku, na boti ma, mauliate. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Debata, jala asi dohot holongna di hita punguan partingkian. Jala dipasahat rohanami ma mauliate tu hulahula-nami dohot tu saluhutna di angka hata na uli na denggan na pinasahat tu hami. Jala songon i ma saotik hata na boi hupasahat hami, mauliate. Mauliate ma tutu di punguan, mauliate ma di saluhutna. Adong hami, parjolo sahali mandok mauliate ma tutu hita tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala dilehon hita tingki di ma di sadari on, hita manuruk-nuruk tu jabu ni hula-hulanami. Jadi parjolo sahali mandok mauliate do hami tu boru berenami, di siala ma i di halojaonmuna mangkaubasi di ma tu ulaonta on, mandok mauliate do hami tutu tu hamu boru berenami. Tuhan ma tutu na mambalos haburjuonmuna i. Mauliate ma tutu. Suang songon i tu natuatuanami na dison, mauliate ma tutu, amangtua, inangtua, amanguda, inanguda. Tutu, tutu, huparrohahon hamu do hami natuatua. Huparrohahon hamu do hami di ma sian ulaon sinantoari sahat tu sadari on. Mauliate situtu do dipasahat hami tu hamu. Sai anggiat ma tutu Tuhan Amanta Pardenggan Basa i dipasahat sude angka hami angka tu hita ganup marsada-sada, tarlumobi tu hamu natuatuanami. Dipasahat hami do tutu mandok mauliate situtu tu hamu raja ni hula-hulanami Simbolon, suang songon i raja ni hula-hulanami saluhutna Parna na adong di Kuningan on. Mauliate ma amang raja. Di siala haridoonmuna manjalo hami di bagasmuna on. Songon on dope haroronami, Amang Raja. Marboha baenon ma. Tamiangkon hamu ma hami, Amang Raja. Asa marsogot haduan adong sumisip nami, ima na laho pasangaphon hamu, ima di acara di adat Batakon i. Tamiangmuna do i tutu, Amang Raja, hulahula. Tamiangkon ma tutu hami pargellengonmuna. Asa tutu hami dapot hagabeon. Di hami na berkeluarga. Jadi songon hata na uli, hata na denggan na dipasahat hamu tu hami, diampu hami ma on di bagasan roha nami. Jadi songon na pasimpulan pasahat hami tu Amang Donal, simpul mangoda. Mauliate ma di Tuhanta, tongtong dope ulahan nami di boru bere nami. Mauliate ma di hamu boru bere nami, siala tangkas do hubereng hami di halojaonmuna di na manghobasi ulaonta di sadari on, las dohot rohamuna di na mangujungkon hami. Ima di na mandapothon hulahulanta hita, Raja Simbolon. Pos rohamuna raja ni amangboru. Didok na tuatua, molo sinuan gadong disonggopi ambaroba, molo niula siulahon marlaba do angka na loja. Asa tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata, sahat ma di hamu songon nidok ni na tuatua, bona naeng uli di dolok ni Sitapongan. Tongtong ma hamu raja ni amangboru di bagasan uli jala lujuluju ma angka pansamotan. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Mauliate ma dipasahat roha, las roha hubereng di harianta on hita na mardongan tubu. Ndang tarida hita na pajumpang sian desa na ualu marsada di pangarantoan on. Ai tangkas do hita, pat do hita songon na hundul, udur do songon na mardalan. Di angka ulaonta, ulaon na marragam i, na sisada ulaon do hita. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, asa anggiat tu joloan ni ari songon nidok ni na tuatua, togu urat ni bulu, ganjang urat ni salaon. Tongtong ma hita togu na mardongan tubu jala sisada ulaon. Jadi songon i do di hamu bona hasuhuton nami, raja dongan tubu nami Batubara. Molo tung pe songon on di angka na hurang lobi di panghobasion nami di na mangulahon ulaonta sihabatang i hita. So pola gabe mangkurangi di angka las ni roha di hamuna dohot holongmuna di hita na mardongan tubu. Pos do roha nami, angka na uli gabe i ma taparehahi. Songon i ma nang di hamu ianakhon nami dohot parumaen nami. Nunga be tangkas dibereng hamuna di ulaonta di bagasan sadari on. Somal do di hita na mardongan tubu di punguan na marhata. Biar do hita masihol tu hulahula molo so jolo pinasahat parsantabian. I do umbahen na sai gogo tu hulahulanta na manuruk-turuk. Molo tung pe ndang tarbaen adat na gok tu hulahula, paima adong sipatupaon, i do ma na manuruk-turuk. Patupaon ma asa unang mabiar be iba mamereng hulahula. Boi ma di angka ari marsogot molo naeng masihol do hamuna mamereng angka simatuanta hulahulanta. Boi ma holan hamu mamboan songon ganti ni roti, unang marsinembal hamuna ate. Nah, jadi songon i ma di hamuna hulahula nami saluhutna dohot boru nami. Raja nami raja bolon, nunga tung suksuk be di angka hata pasugabe na pinasahatmuna. Lumobi ma di angka hata poda di anak dohot di parumaen nami. Asa anggiat tu joloan ni ari on gabe sulusulu ma i di na holom jala tungkot ma i di na landit. Na laho bohal ni nasida siulaonon nasida tu ari marsogot di angka na mangalului pandaroman i. Songon i ma nang di angka pasupasu saluhutna na pinasahatmuna di hami. Raja nami raja bolon, ampe ma i di abara nami jala jujung ma i di jujung nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na tuatua, aek na marjullakjullak sian tongatonga ni batu, jullakjullak na nitarehon tu tabutabu laho boanon tu jabu. Di angka hata pasugabe na pinasahatmuna raja nami raja bolon, ampuon nami ma i jala boanon nami ma tu tonga ni bagas nami, huampu hami ma i hot martongatonga ni jabu. Boti ma.